Labete inhlitiyo yaNkulunkulu. Haleluya. Wena bambelela wati ukuthi loyo lokwenyanyako angeke alibhidlite lelicebo laNkulunkulu alibekile etikwakho. Wena bambelela ecebeni laNkulunkulu nobe ke esibusisweni saNkulunkulu. Haleluya. Bebangamenyanya Josefa, but kuJosefa kubhalwe la inside kubhalwe ukuthi prime minister. Lokho ukuthi bamfake emgodini, bebangaboni bona ukuthi kubhaliwe ukuthi prime minister. Bamthengisa bese babhalwe bani prime minister. Wefika embili umfati waPotifa, wamhawukela, waze wenta licebo lokuthi agcine aboshiwe, wathiwa bekamdlwengula, but kwabhalwe kubani Josefa prime minister. You can undergo a lot of things. Bantu bakhulume, bakhuluma hele hele, bakhulume make balambe this baba, wena kubhaliwe ukuthi I'm a child of God, I'm blessed. Bangakhuluma bente konke kwakuthi umbona nje enta nje ngokuthi unekwesilwane kwakhe lanta ngako wenta naku nanaku, kubhaliwe ukuthi a child of God. Nobody can take that. Ngiye ngithande ubufakazi babake malambe, ngiyaxolisa ukusho, ngiye ngikuthande nakathi ukhumbula ukuthi ubuyaphi kuleso sikhathi leso. Make malambe, lesikhathi into tibhekele eceleni nabo enta lokho akuphambene kuphambene, kwasolokubhaliwe ukuthi ngenye ilanga umntwana kaNkulunkulu, kwasolokubhaliwe, but kwabita umuntu understandako lokho ukuthi I don't care ukuthi umuntu uthini, mina ngiyabambelela. Haleluya. Kunetinto etenteka empilweni yakho namhla uve ucindezelekile. They hate you, baze bahlethile kwesonto kwakhona, abanangqondo, but kubhaliwe this is the child of God. Leli libandla laNkulunkulu, leli bandla lo mtimba ngumtimba waNkulunkulu. Hey bazalwane, sithemile into lekahle lene blessing iyehlisana ukuthi kube nenzondo, abantu awuyizonde. Ngiko Joseph abamzonda ngiloko ukuthi kwakunemgcwele baNkulunkulu etikwakhe. Kuleli bandla lesikulo kusenakwenteka ukuthi lamangweni alithandzeki at all. Lady, it is a chosen one. And ngabe usiyekelise lokho lokuthi siqhubeke thina. Ngiko sithi your hatred cannot stop us, not stop the blessing that is with us. Hallelujah. I'm lifting you up this morning, this afternoon, ngokuthi ukwazi ukuthi kaNkulunkulu. Hallelujah. You know abantu laba helpless bazalwane, what they do, they go around ba recruit abanye. Bana ba helpless, bantu labangathi ba ba recruit abanye ukuthi batonyanya nje wena. Silungise nje isigungu sokwenyanya nokuphila. Hallelujah. Oh, kube nomuntu awazi abathengele ngisho titho ahlale nabo because ufuna kutwenza njani, bato balalele lokhu umenyanya kanganani nabo, bato bese bamunya lo moya wente njani kwenyanya. Hey, la kuthiwa khona into lebuhlungu, they spread lies, bakhulume manga. Hallelujah. They spread hate for you. They become very selfish about themselves ngoba ba selfish. Yathi ufuna ukwazi ukuthi nakho uthenga imoto, uthi abantu abatawuhlangana sebathi konke ngawe. Hawu, uthenga imoto lokho, sebanciphisa lapho komoto, kanti la vele imoto isize yayo le, yabona, lokho moto wathi uthi wakhe indlu, lokwendlu kwakhe, lokwendlwana. Haleluya. Ni uyabona mina bathiwa kudingani ngikukhuluma nje phela. Haleluya. They even know, yabona, abantu bahluphekile bakwazi nokuthi Nkosi yami udlele ekhaya kakhe, wathi ukuthi nashukela khetha bakefiki. Haleluya. Nale manje Nkosi yami ucokelele, yabo phela ucokelele, but bhadele, ucedzile ubhadela sikolo, yebo, nale bhuluko nje ngento bebambule bakembulele, but vele ugcokile. Oh my God. Ha, hey, buka umbuke nje. Kuyamthanda Nkosi yami lo-cream. Yebo phela vele kuyamthanda, manje seyinkinga lapho. Kuyamthanda. Le ngubo yathi, le ngubo ihleti nje Nkosi yami, ah, ihleti. Yebo ihleti, ihleti uzoshona ihleti. Ngigcokile ihleti. Hallelujah. The most bantu abahluphekile, bantu abahlala kukhuluma ngebantu, abenyenya abantu. Ngithini ebandleni laNkulunkulu? Avoid kuhlala ngetintfo tebantfu, naka wena naNkulunkulu. Haleluya. Hamba mandla phela abaningi akuhlabela praise team. Ungabathinta. Yo. Hello. Bomandla abaningi akuhlabela praise team ngani wena njani? Thinta. Ingane bathinta wena bakhuluma uyakhuluma ngabo. But nje wathinta ngesandla. Ubathinta ngetinkulumo. And inkulumo takhe atendi lutho. God has blessed them. Hallelujah. Bayamaka lo engaging. So now engage lakhe. Abe kuyithi. Hayibo, wena nomlomo wami. Angithi bantu abanake cabatana. And your hatred of that ngeke kumise saka engage shadi. Utawukhuluma sibe siqhubeka thina senza njani? Silungise ama-preparations emshado. Haleluya. Uthi ngendlu yakhe baye kodwa incane. Ingafuna kovula yona le incane, vula sifune lenkulu. Sifuna yona leyo. Lokho emoto kwakhe mina nje ngifuna idiwu. Hayi, vele siyaqala ngalokho. Sibhekele lokho. Hallelujah. Your hatred cannot stop God's blessing over somebody. Halo bantu bakhe bona kuyazama kuyafunzwa ngathi phasi ngiyakwami ngangana unakile banga ukuthi usafuna ukukhonzela. Ubona phasi first. Manje sona nje wathi awunaki. Abathi into nje university. Ngathi lekho matha uyakusevesi nosasimende manje. Ukhona khona mayenziwe manje yini inkinga yakho ngoba uyazi. Yini bese uthi khona lebo matha vele ngumathapha ungathi lebo mathapha. Umathapha university. Wahlupheka nanenhliziyo lembi manje yalo. Ay haleluya. Azalwane. Akade uNkulunkulu ukhuluma nabantu bathi nje If hatred you see bazana kwenyanya umuntu kuyabhadala ngabe ama billionaires labantu. Le ndaba bathi ngalo nto. Uyabona abantu bakutshela le bakutshela ngabe babhadala imali ama billionaires. Ama billionaires. La ngabantu ama billionaires. Because uthatha itonke yohlalwato. Wo. Phela ukhiphe sisi loyo. Hawu. Umuntu loyo uvame ukuba yedwa angathi yedwa amaphilisi wena bowukuphi? Haleluya. Asingadadi bazalwane nini? Tindzaba tonke tize zitente sinyanye umuntu. In fact angikhulumi namagama abazalwane ngokuthi the irony hatred a person who does not a person lona hatred uvimba leyakhe impumelelo. Haleluya. Uthi lomunye ilokhaza le blessing but lo muntu uclocka le success yakhe if ngabe ngavela umthambo bayakwati basele ebhedla ngokuthi kunalabo ukuthi nawuhamba bese kuthiwa ukuthi iclothing. Lokusho ukuthi bese bale anto umuntu la uhlala inhliziyo yakhe buhlungu. Uvele kuvaleke lo mthambo wempumelelo yakhe ukuthi ugcine. Aphathe inhloko ke lamalanga awo. Aphathe ngibona kube buhlungu isiqolo kube buhlungu yini. Abe sohamba thina. Sibe siqhubeka thina silokwazi. Umuntu ugula yena ke thina yena uthulo yakhe. Wenyanya mina but ugule mani? Ngoba bathe uma kade uthi nawo bona ngifile, uma kusasa ngiyaqhamuka. Ebunzimeni yena umncedi wami uhamba. Ukuba kuthiwa buka hu, lo uyahamba. Uphinde uyabuyela. Uphinde ninamandla. Hawu uma uya utawufana umuntu ugcina ugula yena. Uguliswa ukuthi ubona kwente kulutho. Ngoba sivikelelwe nemandla. Hey, yekela umona, umona utawubulala wena. Haleluya. Yeah. Hayikhona. Angathi uthi ngisho kubani kodwa nje. Labanye baphethe bitterness. You know, i-bitterness noma ngubona. It's like somebody who's drinking poison hoping ukuthi utafala omunye umuntu. If you're jealous and unemona, ufana nomuntu onatha poison. Yena acabanga ukuthi utafala umuntu la kucela kwakhe. Kanti kufa yena. Lolo cala phethe inhliziyo kokuthi ubona uthi oh ufuna lokwemoto kwami ukunika ligama ukuthi lokwemotwana kwamake malapho. Uthi kwemotwana uthi kwehonda uthi uthi kuyivela kuyinala. Phela vele sisebenza indala kakhona. Hey utathi umuntu wakho bakujayele ngithi yebo vele inala. Yami ngihamba inala kaNgwane. Ulimale kakhulu kaloku uthi ngawushona phansi. Uthi ubona sekuqhamuka le D4D uthi hawu lena kuyebili. Ubathe amaphoyisa wagadile ukuthi ayete ekhaya akede amaphoyisa. Hallelujah. Amen. Oh my God. Oh my God. You know, Cain bazalwane in the Bible kuthiwa Cain na Abel bebabantwana ba-Israyeli, abantwana ba-Adam. Uyesuka uba banema-portfolios abantu babusiswe ngendlela ehlukene. Cain yena uba ngumngani kuyini? Ngumlimi noma ngathi umlimi wani? Wemhlabathi. Abela yena uba yini? Ngumlimi, ngumfuyi. Uyabona bayaletha ibusiso Abela uletha lokunonile lokuqala. Yena uyaphenya phenya nje. Uyaphenya phenya ngithi wena. Haleluya. Athona kanjani? Nato siphesonana kanjani? Athi ngekwazi makota phela kwesibona afika khudlwana. Sesilethela lokho lokunya lokufika khudlwana. Lokho lokwesiphinda lokho kudlwe kudlekile lokho. Bese ngala. Lokho khabishi hayi masicecane kubuye ngala. Haleluya. Haleluya. Ha lo le mali yami lena eh. Hayi ngeke ngisafuna kodwa ichaza ngale. Ndabe ngikubone. Yeba ndabe ngikubone wena. Ha wonke lo kuno 2000 khiphe 200 yona kumfundisi. Adle. Oyongcwele fumbeli mnandi. uNkulunkulu ufuna lokuqengekile. In fact akafuni bona ufuna lenhlitiyo kwekuthi imsondele kangakanani imkhathalele kangakanani. Haleluya. Ngiko ke Abela or I mean Cain sekwentekile uNkulunkulu athathe umnikelo waAbela. So uyahamba ubulala Abela. Haleluya. Lapho mbulala athi ngiyafuna lokuthi simvuse simfunde manje ngicela ungivuse ungifundele verse 12 na 12. Khona ngifuna ukuthi sikuthole lapho ku Genesis 4. Ngifuna nje verse 10 na 12. Simakadze wathi kuye, wenteni? Livi lengati yemnakeni liyakhala kimi lisemhlabathini. Sewuqalekisiwe emhlabathini ekunguwona ukhamise. Awube khona lapho. Wenteni ingati yemnakeni iyakhala kuphi? Emhlabathini. Bangakhi lo ngale hatred yakho lobalimele? Wabahleba, wabakhuluma, wabacambela emanga, bangakhi? Haleluya. And nginaku lengifuna sikulandele ukuthi so kwentile ke konke umbulele kwentekani ke kuwe wena lonyanyako. Uyathi ukuthi kulelo sithi thina uma ngabe wena uthi wena upoison loya nguwe lo suku nakatha lo poison manje usucabanga ukuthi awufa loya. Lesikhathi ucamba nemanga wena usuke natha ini? Poison. Lesikhathi umcamba nemanga lokumfisela usuke nawe nani? Unatha lo poison. Asosive ke poison umlokulona nje bese kwente kanjani? Sewuqalekisiwe. Sewuqalekisiwe. Awube khona sewenza njani bazalwane? Once you perpetuate i hatred ngemuntu, waqamba emanga ngemuntu, lo loqalekiswa ngubani? Nguwe. Ngiko sithi unatha poison. Lo tobulala bani? Wena. Hallelujah. Ungathi uNkulunkulu bekangasithe bazalwane. Sibone lokho ukuthi nakulesikwentawo sithi siyalaya. Lelo cala sokuba ngubani bazalwane? Sowucalekisiwe. Kuyokuncane nje. Haleluya. Nasibalalani bavuse. Haleluya. Ngiyama yasibeke esikolweni ngake ngaba mthishela manje ngibona nasekalala. Nalo saphumile.